Anna Muel, anggota DPRD terpilih Provinsi Papua Barat, Karungian Pangli, rampo metanda mali' lako Bapak Rapi, rombonganna Bapak Gian Sangata, rampo metanda mali' lako Nenek Surya, rombonganna Bismar Tandirerung Bolu, rampo metanda mali' lako Bapak Riki, rombonganna Zarul Tumbo Rantepao, rampo metanda mali' lako Bapak Riki, rombonganna Bapak Talim Puru Labo, rampo metanda mali' lako Nek Surya, Bapak Riksen Lu Banggai, rampo metanda mali' lako Bapak Rian, rombonganna Bapak Riksen Lu Banggai, rampo metanda mali' lako Nek Surya, rombonganna Nek Gianna Batualu, rampo metanda mali' lako Bapak Gianna Batu Yodi, rombonganna Bapak Nek Gianna Batualu, rampo metanda mali' lako Bapak Gianna Batu Yodi, rombonganna Bapak Nek Gianna Batualu, rampo metanda mali' lako Bapak Gianna Batu Yodi, rombonganna keluarga almarhum Nek Aldi Salutete Palopo, rampo ma'uai mata, rombonganna Papa Kila Batuanto Salutete Palopo, rampo metanda mali' lako Bapak Riki, rombonganna Bapak Arnold Bekasi, rampo metanda mali' lako Bapak Riki, rombonganna Haji Mariam Gali Batu Nek Rian Duri, rampo metanda mali' lako Bapak Rian, rombonganna Bapak Subi Batu Nek Elsa Duri, rampo metanda mali' lako Bapak Rian, rombonganna Bapak Dirga Kendari, rampo ma'uai mata, rombonganna Mama Irek Lampan Parinding, rampo ma'uai mata, rombonganna Bapak Astrid Sangata, rampo ma'uai mata, rombonganna Nek Pian Lampan Parinding, rampo ma'uai mata, rombonganna Suleman Dappi Kendari, rampo metanda mali' lako Bapak Riki, rombonganna Mama Pian Lampan Parinding, rampo metanda mali' lako Nek Surya, rombonganna Bapak Arga Tombang Batu Papan, rampo metanda mali' lako Nek Surya, rombonganna keluarga almarhum Teo Matasaka sisola almarhumah Mama Antra Bandung, rampo metanda mali' lako Bapak Linggi, rombonganna keluarga almarhum Teo Matasaka sisola almarhumah Mama Antra Bandung, rampo metanda mali' lako Bapak Linggi, rombonganna keluarga almarhum Teo Matasaka sisola almarhumah Mama Antra Bandung, rampo metanda mali' lako Nek Surya, rombonganna Nek Selpi To Karondang, rampo metanda mali' lako Mama Aldi, rombonganna Bapak Yuli To Karondang, rampo metanda mali' lako Mama Aldi, rombonganna Mama Jesen Puling, rampo metanda mali' lako Mama Aldi, rombonganna Pong Obet To Karondang, rampo metanda mali' lako Mama Aldi, rombonganna Nek Selpi To Karondang, rampo metanda mali' lako Mama Aldi, na rombonganna Nek Kelvin To Karondang, rampo metanda mali' lako Mama Aldi. Ia nasang moto tu rombongan tu la umpasakka kalena, la umpamatoin duka katongkonanna, dio mai te katongkonan ma'penduan. Oke, rombongan kloter kedua yang akan memasuki pelataran duka, pemirsa. Kita spill-spill dulu. Cek, cek. Mayat atau jenazah yang ada di Lakkian ini. Oh, Toraja keren. Cek. Cek, satu, dua. Cek, sound, satu. Cek, cek, satu, dua. Cek, satu, dua. Cek, sound. Di mana? Kitole kipamasiang sambu' dao mai te tongkonan kada. Kumua katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Teo Makassar sola almarhumah Mama Antra jomai Bandung, rampo metanda mali' tu'tun membatu kaboro' lako Nene' Surya, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah, keluarga almarhum Teo Matasak jomai Bandung, rampo metanda mali' lako Nene' Surya, na katongkonan kamarintinanna pa keluarga almarhum Teo Matasak sola mama, keluarga almarhum Teo Matasaka sola almarhum, almarhumah Mama Antra jomai Bandung, rampo metanda mali' lako mama'na Surya. Ia nasang moto tu salu rara salu buku tu la pasakka kalena lao mai te babanganna Bamba Torammang. Oke. Kita menuju ke pintu masuk, pemirsa. Cek. Bagaimana kesiapan rombongan kloter kedua dari pintu masuk ini yang akan memasuki ruangan tamu? Kita intip dulu ke sana. Sudah persiapkan diri. Wow, semuanya sudah start, pemirsa. Oke, mantap, dengan terong. Didahului dengan kerbau. Suri. tang tibua lele. Kue, inang senga', ia senga'. Inang laen, ia ke laen. To manarang to mannon bate ke pande to mete tampo mario. Mematu-matu batingna ko malonto mariona. Susi galu kumelambi', susi guntu' sarrang allo pale ba'tang sola uran. Kila urrassai bongi menanandan nari lambe. Kue, lino o, lino o, mite tondoko. Bombang sigalatun te pangaleon. Nanaida tu to tongkon, ampu lembang to marenten, turiang seleng sirenden, bati' sari tato lamban pa'tendenge ma'to unnorong. To digaraga masuli', to dikombong madarang bu'tu. Dao allo sangtampana, dao bulan sanggaraganna, barana' pa'todinganna, lamba' sode-sodeanna. Inang senga' taruk bulaanna to dipolondong kila', inang laen lolosukan daurena to diposaungan la'te lambunna ma'lipui tariki. Inang senga' taruk bulaanna tangke allo, inang laen lolosukan daurena paling datu, tuna turiangna si nene' Pong Massangka, lolosukan daurena si nene' Ne' Babu. Tontenanan kila' rondon untande galuku Batara. Kue, umpasule sau' angin, untemme'e tiku darinding. Tonna angin lau' mai bara' tipaturan-turan. Tongkonmi batu rupanna bantarisan makaraengna. Sangserekanna te dao rara' siosso', sangpa'duananna te dao bulan situran dadi. Turiangna karongian lolosukan daurena te lepongan tondoko. Pantaranakna padang titanan tallu, panglolloanna padang samba' batu lalikan. To lao padang nalepongo pindan, lellua allo angina natarek karongian, to mangali'na salli tinaran, pese matua tondoko nataranak 12 tongkonan dikasiri' datu, nalolloan esungan ganna' bilanganna katonanna padang titanan tallu, susukna a'pa' tepona padang lili'na padang di Lampan. Kue, siarrang sisuloanmi pantaranakna padang di Rantepao, panglolloanna tondoko to Rante Menduruku. Dipomaririnna tallo ulu bulaanna Lepongan Bulan, dipobali sumbu'na padang di Toraja Utara. Sipangalola ban pantaranakna padang di La'bo', panglolloan babangan na'pa'. Padang nalepongo pindan soge' allo angina natarek mata karongian to dipoda tu muane. Nanai bean si nene' Palinggi to umbangunan biang ra'ba, to untulak tille malullun, to unnindo' kara kayu nangka, to unnambe' pesang lele bani. Kue, bamba batu alu. To lao liku lambe'na padang di Sangalla' Tasik, tikalulunna basse tangngana. Nanai bendan paloloan Pong Pagonggang allo angina. Tonnai tulang buntunna Bone, tonnai langna tanetena to Sendana Bonga. Tongkon batu rupanna bantarisan makaraengna. Sikambi' susukna arra' to sitaranak katonan padang passaparan matakali, tiumba bamba duri, pessulunan naenrekang to lao padang di Pintu Deata. Tongkon duka batu rupanna pantarisan makaraengna, bulaan tasa'na tombang batu papan nane' tangkarawanna to Karondang. Si Lolaban pantaranakna padang titanan tallu to dio padang samba' batu lalikan. To dio padangna Batara Guru ri Gading. Lili'na bua konro makole bae bunta angga rongkong naonganni masambana sareongi ko loi lako. Koe bambana Jawa bessulunan tana Betawi to dio padang di Bandung. To dio padang tuo balo to tana tumbuku lau. Padang tiampa sele daenan tiampa lendo di langi'. La kukua inang senga' ia senga', inang laen ia ke laen. Ke to unnallonni kada nene' umpetindoi bisara to dolo kapuanganna. Malo kata de lindona tangngombo pantarisanna. Ke ma'rampun-rampunni gayang, ke ma'kurunganni bulaan. Sampa batingku motondo, bangngo tonan marioku, kutendengki talu langngan, kulolloan tabaraya, rongko todingi sola nasang. Oke, baik, waktunya masuk ma'papangan, pemirsa. Uhuy. Oke, kita iklan dulu, pemirsa. Oh, mantap. Oke. Panas. Panas Toraja. Bukan lagi dingin di Toraja, pemirsa. Panas lagi. Panas, panas. Iya. Masuk di istana penerimaan tamu ini, pemirsa. Ya. Mantap. Mantap, Pak Marekka. Iyo, mantap liu, iyo. Mantap, oh, mantap. Iya, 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 iya. Senior memang, iya, senior. Iya, iya. Koe dollok koe senga' oi tiumba oi layu noi. Dollok koe ula baru tollo tiumba oi sampurari. Tiumba oi sampurari. Oke. Waktunya ma'pangngan, pemirsa. Oh. Ma'pangngan lagi. Oke. Sekali gambar di sini, pemirsa. Kita kena black light dari luar. Aduh. Fotokopinya dia nang benni. Ini aslinya. Fotokopinya dia nang benni. Sudah aman-aman. Berarti memang yang tampang-tampang pejabat, ya. Hanya kumis, anu, berkumis, nggak. Buda lu tu pasaran maro tu lindo, jadi banyak yang sama. Ya, pasaran. Di keluarga semua Pak Bobi. Oh. Ya, ya. Oh, Bobi Sangkan. Oh, iya. Yo, wali kota Medan, calon gubernur. Dia masuk, anu, Misalnya kemarin lambat mereka nggak dikasih. Waktunya keluar main lagi, guys. Pia Lilin, terima kasih, thank you. Sudah mensupport channel kita hari ini, pemirsa. Di-share-share dulu videonya, bosku. Semoga sehat semua. Koe tongkon nasangmo ranggaina ma'kurungan banne ba'tan. Iklan dulu, pemirsa. Oh. Ada cilik kita dari luar negeri juga. Sudah berwisata dengan, wah. Mana temanmu? Ah, nggak tahu ini dua orang ke mana. Dia sendiri. Iya, ditinggal. Wih, ditinggal sendiri, kasihan. Oke. Gimana, pemirsa? Ya, gimana, pemirsa, ini? Oke, selamat siang, Kakak. Selamat siang. Liburan 2022. Baik, wah, sudah lama ini. Oh, juga ada, pemirsa. Oh. Semangat, Bang. Kalbar hadir. Oke, terima kasih. Agus Tio. Bisa ke mana lah tandai? Torekan la mentu ara' rokko suleng karara'na gayang ma'dandan bulaan ma'barat-barat. Tu limbung diong ballaran nampa'na dio tandon inde barung-barung datu sola lantang tau la'bi. La mentu ara'na rokko lako suleng kararangna. Inde gayang pande paliu sarabang tadung kaisanan tu mangka dipilei langsa' ditonno bua matasak. Dipaunno ko madatu dipaunni sungu makaraeng lan lili'na Toraja Utara. Dipopa'palumpunan sarrona bulo mapama ilan tarik tikurandanna ulu bulaanna Lepongan Bulan. Kumua tongkon batu rupanna pantarisan makaraengna Bapak Samuel Matasak, anggota DPRD Toraja Utara. Sulle gayangna Ambe' Teo Matasak, solon tarapangna Indo' almarhumah Mama Antra. Rampo tongkon lan te rarukna pandadi bolong, tutun maindon lan te sangka'na to ma'bilan te diramme. La kikua tabe' bulayan boko'mi siman rara' tingayomi angga kanan kairimmi. Lobang luaran bisidi palempesang pia kambi inde mai burana padang lumpa-lumpana pa'panaungan. Tu la nasorong pindan inde mai simbolong manik naria kada turu'na to ma'rapu tallang. Tabe' tapellisunnai pala' tapebombongna taruno denna upa' natorro tapokabon bulaan tapopamuntu tang ti'peke tapobayaka tang tilassi. Kulangngan sanglau enda-enda kesangkan napelalan. Mentuara lako la mala'bi'na. Torro nambe' tu mangka didullu tekken dituro ta'ba la umpasundunni langngan lolongna te mai tangkian suru'na to ma'rapu tallang salandana rianna te tangan lindo saraka dio mai to ma'kaponan ao'. Oke. Ini kita cek-cek tedong ini, pemirsa. Siapakah tedong dan siapa bai? Seksi tangkian suru', matira-tira rakomi? Ta' pole miperangin komando do mai la. Mangiru' yo. Minda tedong ta? Tedongna Ne' Pian lao mai Lampan. Rampo ma'wai mata. Kutolepa tedongna Nene' Pian lao mai Lampan, rampo ma'wai mata. Minda tedong to? Tedongna Ne' Selpi to Karondang umpatu Mama Aldi. Tedongna Ne' Selpi to Karondang umpatu Mama Aldi. Minda tedong to? Tedongna keluarga almarhum Teo Matasak sola almarhumah Mama Antra jomai Bandung umpatu Nene' Surya. Tedongna keluarga almarhum Teo Matasak sola almarhum Mama Antra Bandung umpatu Ne' Surya. Minda tedong to? Tedongna Papa Arnold ba'tu Edi Patandianan jomai Bekasi, umpatu Papa Riki. Kutolepa te dongna Papa Arnold, Bekasi, umpatu Papa Riki. Oh, salah, Edi Pasinggi. Bisa apa te? Minda te rata? Tedongna keluarga almarhum Teo Matasak sola almarhumah Mama Antra jomai Bandung, umpatu Nenek Surya. Tedongna almarhum Teo Matasak sola almarhumah Mama Antra Bandung, umpatu Nek Surya. Doa semangat dan sukses terus. Oke, terima kasih, bosku. Pamale itu tedong. Tuhan berkati, bosku. Bapak lah. Minda tedong to? Tedongna Ne' Gianna lao mai Batualu, umpatu ampona. Ya, Gianna. Kutolepa tedongna Ne' Gianna lao mai Batualu, umpatu ampona. Ya. Bisa apa? Minda tedong to? Tedongna Ne' Gianna lao mai Batualu, umpatu ampona. Salam dari Indonesia. Kutolepa tedongna Ne' Gianna, Batualu, umpatu Gianna. Di Republik Toraja, Republik di Pangli. Terima kasih, thank you sudah. Den duka pende' to lao misa'. Marira-rira tedong mambela sae. Iato tedong iato lau. Tedongna nene'na Riki jomai Manado, umpatu Riki sola adinna. Kutolepa tedongna nene'na Riki jomai Manado, umpatu Riki sola adinna. La di bahasa Indonesia rite saba' tae' mani napaham itu besenta jomai paka. Ne' Sulara dako patomi pamarorong. Oke, Mbak. Ya, baite. Oke. Giliran penyebutan babi ini. Bainna Ne' Selpi, lao mai to Karondang, umpatu Mama Aldi. Bainna Ne' Kelvin to Karondang, umpatu Mama Aldi. La nasang kandak bai te. Mama Aldi. Bainna Papa Yuli to Karondang, umpatu Mama Aldi. Oh, inde jo tu Mama Aldi ya? Bainna Pong Obet to Karondang, umpatu Mama Aldi. Oh, umpatu Mama Aldi. Bainna Mama Jason dai mai Puling, umpatu Mama Aldi. Oh, inde Mama Aldi te, pemirsa. Bainna Anto jomai Salutete, umpatu Papa Riki. Papa Rikis. Bainna keluarga almarhum Ne' Aldi jomai Salutete Palopo, rampo ma'wai mata. Bainna Ne' Giana lao mai Batualu, umpatu Giana. Bainna Ne' Giana Batualu, umpatu Papa Giana ba'tu Yodi. Bainna Sulaiman Dappi, Kendari, umpatu Papa Riki. Papa Rikis. Bainna Mama Iren lao mai Lampan, umpatu Pak Waimata. Ba'tu rampo ma'wai mata. Oke. Maaf ya, Tante. Ma' syuting jong. Bainna Papa Astrid, Sangatta, rampo ma'wai mata. Tande bangraka ya? Tande bangraka? Iya. Oh. Iya, na dipokada mo raka anu. Bainna Papa Dirga Kendari, Pak Waimata. Bainna Bismar Tandirerung, lao mai Bolu umpatu Papa Riki. Bainna keluarga almarhum Tio Matasak sola almarhumah Mama Antra jo mai Bandung, umpatu Papa Surya. Den amplop dako' bang. Ini toh. Den bang mi to apa ya? Teh ini. Oke, kita minum teh dulu, guys. Oh. Terima kasih Indo-Indo sudah Papa Riksen, Lu Banggai, umpatu Papa Rian. Terima kasih tehnya Indo-Indo. Oke. Papa Riksen, Lu Banggai, umpatu De Surya. Ya. Ini apa bisa ya? Bainna Papana Talimpuru. Lao mai Labo umpatu Ne Surya. Kutole pa bainna Papana Talimpuru batu. Patanda Ateng sampai Padang. Ne Sydney. Oke, terima kasih. Umpatu Ne Surya. Tabe', tabe'. Terima kasih, thank you bosku. Bainna Papa Gian jo mai Sangatta umpatu Ne Surya. Bainna Papa Gian Sangatta umpatu Ne Surya. Ya, beta siap tu, bai. Oke. Gora-gora tonton, tapi lanjut. Ketemu lagi. Banyak iklannya di Indo ini, pemirsa. Banyak iklannya tadi. Banyak iklannya di Indo. Oke, terima kasih, thank you. Tabe gelas ta'? Oh, thank you buda-buda banyak-banyak. Matumbai? La ditoliomo? Tolio dari manassa. Oke, mantap. Sehat selalu Indo-Indo, pemirsa. Inda baine te. Inda baine, ah. Baine na tau. La mekatabe' pakan rokko panglisuanna te patiran sangka'. Tatorro rapa' pasattu. Belanna denpa te rara buku. Torro dio lu Kalimantan. Apa nako'bi Tia Toraya untuk pulang kampung. Memang tae'pa gambara' sumalong. Belanna tampaipa petamba. Calon nomo, guys. Na kimale lako kitambai. Iya, iya, iya. Tamo mo sidi. Ko la ma'inaki tu kita torrona inde kampong. Masuk Pak Eko. Perantau Papua. Cantik to dana itu Indo-Indo, syuting-syuting, iyo, ai. Perantau Jakarta, Indo-Indo kan. Bupati. Cantik semua Indo. Ya, oh, pakade tu perantau Kalimantan ne. Na iate rara buku, rara buku inde. Tumale merantau lako Kalimantan, tae' naloku mande gadi. Male ia ma'pagadi. 13.000 tu karyawanna dio Kalimantan. Oh, mantap tongan to. Iamoto kukuanni tongku male lako, kukua iammi saeri kumande gadi inde Kalimantan. Mila male mencalon bupati dai bangmi to. Tae' naganna' tu gadimmi. Apa kutiro, ia ma'pagadi. Belanna iatu perusahaanna, saba' pura motor jo banuanna, iatu perusahaanna, ia dinai lati tenaga permanen, namane bisa mentama KPC. Nasusito rampomo memenuhi undangan, memenuhi panggilan nurani, susite Nenek Datu Bima ba'tu Pak Yusuf Silambi tungkasanganna, Bapak Doktor Yusuf Silambi, MM, MBA. Tae'raka misule-sule opa? Ko buda kante, budamo tu baliho, pa tae'pa tu nakala' penaangki. Sule-sule opokomi. Den tu pepatah lama nakua, sambil menyelam minum air. Tapi ianna kami tongkonan kadang battuananni to berbahaya. Kennukkungki' tairu' uai pasti tallan. Dadi tasondaimi to pepatah lama, sambil menyelam dapat mutiara. Kipalaku lako Nenek Datu Bima, mirampopa umpokada-kada sangkapuran pangngan, ba'tu ungkapan sekapur siri', narangi te mai rara bukunta tu rampo tongkon. Kepada Nenek Datu Bima disilakan. Io, melomo ke diongkomi to tulak somba, saba' ianna lan ada' dikua tulak somba bendan tau, den opa'mi bendanangki. Iya. Kurre sumanga' lako to jona pengkarangan, tu iamotu to ma'parapa', ba'tu MC, sangmuaneku Pong Barumbun. Tabe' lako indo' ambe' sia siulu' massola nasang, tu rampo lan te luba'ba malusen, luba'ba pangrante, tungka sanganna. La kukua lako kamu indo' ambe'ku sia siulu' massola nasang, la'bi-la'biraka lako kupuanakna. Kukua la mekatabe'pa lako olo mala'bi'mi, la messimanpa lako sa'de patomaningku. Kukua tiumba'komi dao mai ulunna salu, laomo pellona uai, rampo untongkonni inde nene' indo' Takamali. Iamoto kurampo lan luba'ba madusen te allo totemo. Mbaimi kuasia tu kamu to ma'rapu. Tete umbanna Titi Yusuf Silambi, ba'tu Nene' Datu Bima narampo umpa'petandan kalena. Iamoto kukua, iatu karamponangku inde te, na lako mintu' anak to mate, Ne' Surya sola mintu' adinna. Ianna lan kadadian, kupoanak kurre nasang te mai mintu' anak to mate. Iamo bannangna tu tongkonan tuongki dao mai Lumika. Tongkonan layuk Lumika lan Bori. Da'dua tu to siulu'. Iamo tu Parua, tu Torodo, tongkonan tuongki dao Pong Sirapi. Na tomatuangki Ne' Rada Tasik, tu torro inde te do tongkonan tua Kariaman. Ia nasang mato kukua tabe'. Kubendan jolo mala'bi'mi, la'bi-la'bi te mai anak to mate sola mintu' ampona. Liu duka ia pale mamali'na lako aku. Mamali'mo, tallung allomo rampo tongkon inde, saba' kukua tae' kula rampo tongkon. La rampo na ma'dokko sola kamu mintu' anak kureku. Tae' ku to mambela, tae' ku to sae, walaupun tondokku jio lu padangna tau. Pokurre sumanga' te mintu' anak kureku, Ne' Surya, Ne' Arrang, Porini. Kutiro lindona na masannang kutiro. Masannang na la'bi masannang na kusa'ding. Sibandangna moto, namekatabe' pa lako kamu sola mintu' sola nasang lan tu kayu kalanona lan te tondok. Kukua tabe' lako kayu kalanona lan te tondok. Maparenta, to panata, to buda, to mangka dipadudungi bunga. Iamotu sangmuaneku, Ketua DPC PDI Perjuangan selaku anggota DPRD Kuta Timur, Toraja Utara, tabe', Toraja Utama, Bapak Samuel Matasak, Batu Marini Terbarokkuna. Tabe' lako to panata pengkarangan inde tondok Sesean, iamotu Bapak Camat. Tabe' lako to panata duka pengkarangan lan tondok inde Pangli, lako Bapak Lurah, sia mintu' kapala-kapala kampung rokko. Susi duka to kupatabe' lako Lurah Nabori, tu rampo solangki duka ma'dokko. Saba' iate to mammado nene' do, nene' mammi'na bapa. Bahkan nene' natoroi tu acara la mebori. Bisa rampo te mintu' keluarga la mebori. Jadi iate pangrante, walaupun perbatasan Nabori, tapi duka bangpa kale Bori. Tapi ko susi mato pembagian lan to ma'parenta, ko disanga ko Pangli. Kukua duka, mamekatabe' pa lako parengnge'na inde Pangli, inde tongkonan pangrante. Mamekatabe' duka pareke siulu'ku ba'tu tomatuangku, dame Puang Sa'dan Barana. Sola la dame Puang ba'tu parengnge'na Malusu. La mangkatabe' duka pa lako sangmuaneku sola nabeku Profesor Paembonan. Kita kusalaina de duka Prof Palungan. Kita mau nalu pernikahan yang nyalo. Oh, sorry, Prof. Makasih, Prof. Tak kutiro peminat, ya. Oke, Mbak. Susi moto, kukua duka, la mekatabe' na lako kamu mintu' to ma'dioren. Maindun, la'bi-la'bi lako kamu, indo' ambe' sia siulu'ku sola nasang, tu rampo no'ko' paisung ko'koranni lan ruangan tamu. Kukua duka la mekatabe' na lako to ngurus te mintu' jamaah lan lu ba'ba. Pirang-pirang allomo. Iamotu sangmuaneku Pembarumu sola anggotana. Mantap, weh. Khusyuk tedong. Jemaah. Mantap, MM Toraja News. MM Toraja News. Ya, oke. Di-follow, di-like, di-share. Oke, mantap. Ya. Siang, pemirsa. Sambil kita kampanye, kita makan siang. Iya. Oke, mantap. Oke, terima kasih ya. Oke. Maperangi talinga, kumande duka, iya. Oke. Welcome to Todapo. Eh, Johan. Oke. Selamat datang di dapo'nya siapa? Bapak Kembar. Oke. Oke. Putri, Am, Putri. Oke, Putri, Putri. Ya. Di dapo'nya Bapak Kembar. Bisa. Ya. Bisa. Siang. Dua ikat, Pin, dua ikat. Weh, ada pale orang di dalam. Ada Bapak Tandi. Aduh. Oh, rupanya di sini hangat-hangat. Hangat-hangat di dalam. Tabe' kita ke. Tabe'. Bagaimana di dalam? Aman. Rupanya sejuk sekali di dalam ini, pemirsa. Tidak dingin, tidak panas. Iya. Oh. Di sini lebih bagus. Anak muda semua ini di dalam. Hehe. Lebih enak satu, Mas. Ya, Bu, ya. Oke. Kalau Didi, tanya main. Punya kumande, pemirsa. Oke, ya, ya, kurre, ya. Menurut itu mai sesungguhnya sitonganna dan Sesungguhnya dan sitonganna. Iya, hai. Oke. Salama' kumande. Kumande. Yo, salama' kumande. Oh. Sesungguhnya dan sitongannya kita sedang makan ini, pemirsa. Oke, iklan lagi, guys. Oh. Dari belakang menyapa. Salama' dari Pangli. Iya. Yang mana? Warna apa? Halo. Oke, mantap. Wisatawan dari Palopo. Oke, bye. Mantap. Oke. Kita spill lagi Indo-Indo di atas sini. Sementara menikmati berkat Tuhan. Oke. Hari ini judulnya makan. Tenang-tenangkan diri dulu. Sama na, karena Toraja. Oke. Salama' kumande dan salama' Columbus. Oke. Salama' kumande. Salama'. Oh, banyak sekali pelayat, pemirsa. Banyak pelayat. Padat sekali, pemirsa, di lokasi. Wah, bersama Walaupun sebagai direktur utama dan itu, ya, mantap. Berani. Asosiasi Sarangan kita masih berarti. Beda posisinya. Beda duka manfaat. Beda. Nah, beda tapi sama. Sibandangan oto tantu mikua, oh, matumbai bisio mende Toraya. Iya, sia kula sende Toraya saba' metamba tu tokoh masyarakat. 21 tu anggota DPRD Toraja Utara. Mangkamira tu, telepon anak kurek, mira. Apa mi? Nata mi itu telepon. Apa, iya, telepon, telepon itu. Angka apa kami? Angka telepon. Weh. Wih. Na rencana anakku, na panata malako te adira tau. Pasusi matau. Iya te mani'mi tu kamu Toraya, khususnya lan South Toraya Utara. Kusipakada na, kusipakada gereja, kusipakada tungku, kusipakada partai, kusala bendahara aja partai PDI Perjuangan. Kusipakada pesuatu DPR. Kenang tak masalah. Napatorro pokoknya. Bahkan mati kusalang. Aku garis, aku garis komunitas kelima kecamatan. Posisi mata, pokoknya lalu yang mana itu keluarga dulu. Toraya Utara. Lagi-lagi. Lagi-lagi nih keluarga. Pangerante. Tondok Bali. Tondok Bulan. Tondok Jamani. Wah, pasti. Tabe kita le, oh, tanta. Bempi bo, tabe, bempi. Sabar, sabar. Iya, iya, toh, ya. Acaranya partai datang sama sementara kami mendaftar partai, sementara juga na ndaka wakil itu dia tetap mendaftar lako wakil, wakil apa? Dia mau apa tahu? Siapa dikasih itu? Wah, ya tu tak apa bisa dilakukan ni. Kusorong lako tim, saya kusorong lako tim. Baik, tabe lako kita sama nasang. Khusus itu di Parampo, Rampo Tongko, Rampo Salam. Yo, iya. Halo. Oke. Salama' kumande. Ta korekan la mekatabe' rokko suling karara'na gayang ma'dandan sarapang ma'parang-parang. Tu lipu pa'larianna silalu marumadu sola tarpauna. Kumua sundunki' sipamatuai dio liang sangkapuran pangan, sipamanang paruluan dio sambayang barang bulu. Sidirori te mai to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Nakuami pole kadanna to ma'rapu tallang, randan pudukna to ma'kaponan ao', kumua katongkonanta kitarima ma'tallo tang boka kirande bala ma'umburan tang kisema. Tang lao bunga kisema tang ukuran kiliang bilang tang kilambi' tang pesokan. Pas-pas ini aku bayar. Sangadinna na kita bang umpasibatu-batu borong sola kalau pada angga te mai katangpalambiran, te mai katangpaukuran. Belanna pantaranakna kami kamu pande paliu pangloloan tadung kaissanan. Digente' to manarang ma'pasibatu tana', pande ma'pasidun duka tondok. Kikua tabe' tapadangan rampa' matalinga rara'ta, kukabio santung itu inan la tanai umpatarru' katongkonanta. Mintu'na saudara saluku rampo pamatu induk rara makamban umpabatu karurungan buku tang sipiriran rampo ma'ui mata tu'tun metua. La tombang karendekki lan lantang kasiluran. Mintu'na saudara saluku rampo minta mali' lako Bapak Menyebar ba'tu Bapak Rabi. La tombang karendekki lan lantang nomoro 49, salako lantang nomoro 52. Mintu'na saudara saluku rampo minta mali' tu'tun membatu koboro. Lako nene'na Surya, la tombang karendekki lan lantang nomoro 19 salako 23. Na lantang nomoro 41 salako 45. Mintu'na saudara saluku rampo metanda mali', tu'tun membatu koboro, lako bapa'na Riki. La tombang karendekki lan lantangna bapa'na Riki, iamotu lantang nomoro 34 salako 37. Mintu'na saudara saluku rampo metanda mali', membatu koboro lako bapa' Gianna. La tombang karendekki lan lantangna bapa'na Gianna. Mintu'na saudara saluku rampo metanda mali', membatu koboro lako bapa'na Rian. La tombang karendekki lan lantangna bapa'na Rian, lantang nomoro 28 salako 33. Iamoto tu inan la tanai umpatarru' katongkonanta. Na mintu'na saudara saluku rampo metanda mali' lako bapa'na Aldi. La tombang karendekki lan lantangna bapa'na Aldi, iamotu lantang nomoro 57 salako 60. Iamoto tu inan la tanai umpatarru' katongkonanta, umpatu'tun kamaindunanta. Belanna la sisonda to lambanki' tama te allo katongkonan, kukua tabe' suleng karara'ta siman mabbaria makaraengta, tabukai ulangmo suleng karara'ta, tapatarru' katongkonanta lako inan mangka napapatungki' pama'rapu. Oh, kumande nasang mako mai. Oke. Ya, oke. Oke, selamat datang di lantangnya Ibu. Ibu dokter. Ibu dokter. Iya. Oke. Ini mamanya, mertuanya Dokter Denny. Iya. Iya, mertua. Oke. Oke, terima kasih. Waktunya kita makan siang. Oh, makanan hari ini, pemirsa. Iya. Woi. Keluarga dari Rembon. Keluarga dari Rembon, masakan khas Rembon. Mantap. Iya, iya. Oke. Iya, di MM Teraja Nusa ada Sangalla TV di sana. Iya, iya. Tetangga itu. Ya, oke. Mantap. Oh. Bagaimana ini bosku ini minum tidak panggil-panggil kita ini? Aduh. Aduh. Jangan sampai malango. Oh, ini rombongan kloter kedua tadi, pemirsa, sudah sementara meninggalkan ruang penerimaan tamu. Kita tunggu apakah masih ada rombongan ketiga ini atau sudah habis. Kita tunggu saja info dari pembawa acara hari ini. Apakah masih ada daftar rombongan yang akan masuk atau sudah tidak ada mi? Oke. Bagaimana, Kanda? Masih ada rombongan? Masih banyak. Masih banyak? 10. Masih 10? Empat lagi. Empat lagi, oh, empat kloter lagi, pemirsa. Sampai sore ini kita tembus. Sampai sore ini tembus malam. Malam. Bisa menginap. Memang agak lama ini kalau minum di dalam, jadi ya kita Da marasa ja tu mai rara makamban ti bukai ulang lan mai te barung-barung datu di. Nah, kita jeda dulu untuk rombongan berikutnya, pemirsa.